borok biang thangma kalai khai klase bi muya beg lo korona ei boro mujak biang thangka di hai ikla sa nor ta khai dong sa hai osra cham koku saliye hai botamo mokrereng those tamo thok ban thada san khum banta Luang nung nani. क्या बोला तूने? ma Luak. chuang na ne o bol no bor chuang mana sa Apa hai masih borok luak harian ini gede borok sini lewat sana. nang man ya